Hah, nyuci mechanical keyboard? Yang bener aja nih. Buat kalian yang pakai mechanical keyboard, harus banget nih sesekali buat dibersihin ya. Caranya gampang banget, kalian tinggal ambil keycap puller dan tarik satu persatu. Nah, kalau udah kecabut semua keycapsnya, kalian tinggal bilas aja pakai air. Ini buat keycaps yang udah double injection ya tapi. Sambil nunggu keycapsnya kering, kita bersihin dulu keyboardnya. Pertama diketok-ketok dan dibersihin tuh debunya. Nah, kalian bisa lihat sendiri kan betapa banyak debunya di dalam keyboard ini. Kalau kotorannya udah bersih, kita mandiin sedikit ya pakai air. Tapi jangan sampai basah banget. Kalau udah beres, tinggal dilap-lap aja pakai tisu kayak gini. Setelah keycapsnya kering, kalian tinggal pasang lagi deh ke keyboardnya. Dan beginilah keadaan keyboardnya setelah dicuci. Nah, kinclong banget kan? Yuk, cobain dari sekarang.